Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла аьлла, дӀа а весет ву нана декъастан чу, Австри махкара. ХӀара видео ас хӀунда йоккхуш ю шуна аьлчи, кхаъ баккха лууш. Оцу вайн нана декъастан чохь болу вай бусалба вежаршка, йижаршка кхаъ баккха лууш йоккхуш ю шуна хӀара видео. Австрехь тахана хьадаьстина, некъаш хьадаьстина, частично эр дуй, карантин хьайоьллуш, хӀара хӀинца именно со Ӏаш волу регионехь. С 18-го дӀакъевлина яра шуна. Со хӀун ала лууш ву? Жима собаре хилчхьана, Дала мукъалахь, ша дерг дӀанислур ду шуна. Дала мукъалахь, жима собаре хилчхьана. Шега аьлларг дина, Ӏедало аьлларг дина, собаре хилла. Шаьш куьг дӀаоьттинарг бен, шайн сомадаккха агӀо боцуш, хӀокхахь Ӏийна шуна, тхо Ӏийна, хӀорш Ӏийна, массо а Ӏийна шуна. И чӀогӀа соблюдать, и карантин соблюдать яр чӀогӀа значит деш ду шуна. ХӀокхара шайн оцу мел хӀун ду хьовсуш, хӀума а дина. Иштта снять йина ю шуна, хьайиллина ду шуна тахана дина некъаш. Тхо долчохь 6:02 яьлла, вайн Нохчийчохь 7:02 хуьлу. ХӀара хӀинца ас хӀара видео йоккхуш. ТӀаккха. Иштта кхаъ баккха лууш. Кхаъ баккха лууш яккхуш видео яра. Со кхаллар развозить деш балхахь ву. Кхаллар дӀададийна воьдуш ву. АллахӀ шен дуьхьа аьлла, бисмиллахӀ аьлла дуй. Оцу сийлахь волчу АллахӀа, оцу сийлахь волчу АллахӀа, оцу нана декъастан чуьра и ун бан, и ун бар дӀа а боккхийла. Оцу сийлахь волчу АллахӀа шайн ийман чохь, ислам чохь собар лойла. ТӀаккха собаре хилла шу, махкахой, собаре хилла шу. Иштта, тӀаккха хӀокхахь тхаьш долччахь, тахаджуд ламаз тӀехь: «Я АллахӀ, хьан къинхетам бай, оцу нана декъастан чуьра и ун бала дӀабаккха ахь», – бохуш, доӀанаш ду деш, тхаьш долччахь. Сийлахь волчу АллахӀ тӀаьхье беркате йойла. Сийлахь волчу АллахӀа ийман чохь, ислам чохь собар лойла. Иштта хӀума ду. Иштта ала лууш яьккхина видео ю шуна, шуна магар машинаш дӀаюьйлаелла, иштта шуна и кхаъ баккха. С 18 марта дуьйна дӀакъевлина яра шуна полностью. Тахана 14 апреля дӀайиллина шуна. Иштта хӀума ду-кх.